Ulikasesema shimikila ilangwe isuma shikana ipa isuleo kuyome kuanuile mutalo chose Shetani waisameso ya wantu panopachalo Wekasesema shimikila ilanwe isuma shitana ipwa isulego kuyowe kubanuile mutalo chose Pantu Shetani waisameso ya wantu panopachalo This morning is entitled What happens when Jesus is in the house? Come with me to the book of Mark chapter 2, reading on verse 1 through 12, and the Bible says, I'm using the New King James Version. And again he entered Capernaum after some days. And it was heard that he was in the house. Immediately many gathered together, so that there was no longer room to receive them, not even near the door. And he preached the word to them. And they came to him, bringing a paralytic who was carried by 4 men. And when they could not come near him, because of the crowd, they uncovered the roof where he was. So when they had broken through, they let down the bed on which the paralytic was lying. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Son, your sins are
forgiven you. Mwana machimo ako akhululukidwa. And some of the scribes were sitting there and reasoning in their hearts. Koma anakhalapo ena alembi akuganizira mu mtima mwawo. Why does this man speak blasphemies like this? Munthu amene atero bwanji? Who can forgive sins but God alone? Achita mwano akoza ndani kukhululukira machimo koma mmodzi ndiye Mulungu. But immediately when Jesus perceived his spirit that they reasoned thus within themselves, Ndipo pomwepo Yesu pozindikira mu mtima mwace kuti ali kuganiza chomwecho, he said to them, mwayo ananena nawo, why do you reason about these things in your hearts? muganiza bwanji zinthu izi m'mitima yanu? Which is easier to say to the paralytic, Chapafupi nchiti kapena kuuza odwala manjenje kuti your sins are forgiven you, machimo ako akhululukidwa, or to say, arise, take up your bed and walk. kapena kuti nyamuka senza mphasa yako nuyende. But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins. Koma kuti mudziwe kuti mwana wa munthu ali mwini ulamuliro wa kukhululukira machimo pa dziko He lapansi. said to the paralytic, Ananena ndi odwala I manjenje, say to you, ndikuuza iwe, arise, take up your bed, nyamuka senza mphasa yako and go to your house. numuke kwanu. Immediately he arose, Ndipo ananyamuka iye pomwepo took up the bed, nasenza mphasa and went out in the presence of them all, natuluka pamaso pa iwo onse, so that all were amazed and glorified God, kotero kuti anadabwa onse nalemekeza Mulungu, saying, we never saw anything like this. nanena kuti zotere sitinaziona ndikale lonse. May God add a blessing to the reading of his word. Mulungu adalitse kuwerenga kwa mawu ace. Our eyes are closed and we are praying. Tiyandiseke maso tipemphere. Our kind and loving Father who dwells up yonder, we thank you for loving us, and we thank you for you have always been there for us. Speak to us this moment because we are ready to listen. In Jesus' name we pray, amen. Amen. What happens when Jesus is in the house? Chimachitika nchiyani Yesu akakhala mu nyumba? What happens when Jesus is in the house? Chimachitika ngati Yesu ali mu When nyumba? Jesus is in the house, Pamene Yesu ali mu nyumba, people become journalists without any appointment. vanthu amasanduka mtolankhani osasankhidwa. When Jesus is in the house, Pamene Yesu ali mu nyumba, the house becomes too small for its worshippers. nyumba imakhala yochepa kwa iwo amene amakwera When ukalowamo. Jesus is in the house, Pamene Yesu alowa mu people nyumba, are fed spiritually with the word of God. vanthu amapasidwa chakudya cha uzimu. When Jesus is in the house, Pamene Yesu ali mu nyumba, the house becomes the house of healing and sins are forgiven. nyumbayo imasanduka nyumba ya machiriso komanso zolakwika kapena machimo And amakhululukidwa. lastly but not the least, Komanso chomaliza when komanso Jesus chachimono, is in the house, pamene Yesu ali mu nyumba, people become part of God's family and God's name is glorified. anthu amakhala mbali imodzi kapena chiwalo cha banja la Mulungu ndipo dzina la Mulungu limakwezedwa. Chapter 2, the Bible tells us, Pa vesi loyamba chapter cha chiwiri, and again he entered Capernaum, buku lopatulika liuza kuti ndipo analowanso mu telling Kapenawo. us that this wasn't the first time he had stepped in Capernaum. Apa atiuza kuti sikoyamba kuti alowe mu Kapenawo. Chapter 1 tells us that Jesus was in Capernaum. Tikawerenga ndime yoyamba kapena chapter 1 tipeza kuti Yesu analimo mu Kapenawo. It was in Capernaum Munali mu Kapenawo where he mmene had gone public claiming that he was the Son of God. mmene iye ananena pamtetete kuti anali mwana wa It Mulungu. was in Capernaum Munali mu Kapenawo where mmene he healed those who were sick. mmene anachirisa amene anali It odwala. was in Capernaum Munali mu Kapenawo where mmene he casted out demons. mmene anachosa ngakhale ziwanda. It was in Capernaum Munali mu Kapenawo where mmene he preached with power. mmene analalikira ndi mphamvu. It was in Capernaum Munali mu Kapenawo where mmene he even healed the in-law or the mother-in-law to Peter. mmene iye anachirisa ngakhale apongozi ake a And it Petro. was in Capernaum Munali mmene mu that Kapenawo would become indeed the headquarters of the ministry of Jesus. mmene tsopano munakhala pakatikati kapena kuti The mzinda waukulu Bible tells us wapachisa Yesu. that again he entered Capernaum. Baibulo yatiuza kuti analowanso mu Kapenawo. Before Jesus comes to enter the second time, Pamene Yesu asanabwere ulowanso Jesus kachiwiri,
disciples, awa anali as ophunzira they oyamba were anayi doing all the miracles in chapter 1, pamene anali kuchita zonse Jesus zozizisa tells the kutawala disciples to go on a tour of preaching. yesu awauza ophunzira kuti apite akalalikire Now, as they come back in chapter 2, pamene akubwerera mu chapter the 2 Bible tells us buku lopatulika liuza that it was kuti heard that he was in the house. zinamveka kuti ali mu nyumba It was heard that Jesus was in the house. zinamveka kuti yesu anali mu When nyumba Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba people become journalists without an appointment. anthu amasanduka mtolankhani You osayitanizwa see, pamene no one osasankhidwa. appointed these people to tell them that Jesus is back in the house. Kunalibe amene anawasankha kuti anene kuti yesu ali mu nyumba These were not the disciples of Jesus. awa sanali ophunzira a yesu But people, when they saw that Jesus was back in Capernaum, koma pamene anthu anaona kuti yesu they anabwereranso started mkapenawo spreading the rumors that Jesus is in the house of Peter and Andrew. anapitiriza kapena anayamba kupereka ndithu mbiri kuti Now- yesu anali mu nyumba Brothers and sisters, tsopano abale if these people were able to spread the gospel that Jesus was back in the house, ngati anthu anakwanisa kupereka uthenga kapena mbiri kuti yesu anabwereranso mu what nyumba more you and I who have been appointed by Jesus? koposa kotani inu ndine amene tasankhidwa ndi yesu khristu Because the Bible tells us in Matthew 28, chifukwa buku lopatulika litiuza Mateyu chapter Matthew 28 28, speaking on verse 19 and 20. Mateyu 28 verse 18 na 19 19 verse 20, the Bible says, 19 mpaka 19 verse 20 inena Go kuti ye therefore, pitani inu tsopano make disciples of all nations, kapangeni ophunzira mu dziko lonse baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, ndi kuwabatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu teaching Woyera them everything that I have commanded you. ndi kuwaphunzitsa zonse zimene ndakulamulirani And lo, behold, I will be with you to the end of the age. onani ndidzakhala ndinu mpaka You kumapeto and I have. yesu khristu wabwereranso mu nyumba muno mu And chizibe when people Yesu. hear that Jesus is back in the house, ndipo pamene anthu amvera kuti yesu wabwereranso they mu will nyumba come. azabwera When Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba people become journalists without an appointment. anthu amakhala mtolankhani opanda You usankhidwa are not a journalist without an appointment. inu sindinu mtolankhani You have been osasankhidwa commanded to go out there inu talamuliridwa kupita kukauza anthu and preach the gospel in Chizia area. ndi kulalikira kuno kumalo achiziye Lesson number 2. phunziro lachiwiri When Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba the house becomes too small for its worshippers. nyumba imakhala yochepa ku anthu amene abwera The kuzapembedza Bible tells us on verse number 2, buku lopatulika liuza mu pavesi lachiwiri immediately many gathered together, pamene anthu anakumana so that there was no longer room to receive him. kwakuti munalibe malo akuti anthu angakhalemo You see, brothers and sisters, muone abale ndi when alongo. Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba this room becomes too small for its worshippers. chino chipinda chikhala chochepa We should kwa not be too opembedza. comfortable to be few as we are right now. sitifunika kukhala anthu okhutirisidwa chifukwa When we chamene tili spread the news out there, tiyeni tipite tikakambe this kuita church will be too small for the believers. kuti nyumba ino izakhala yaying'ono The house became too small where Jesus was. nyumba imene yesu analowamo Now inachepa you need to understand that Peter and Andrew were not simple men. mufunika uziwa kuti petro ndi andreya anali anthu These osasoweresa were fishermen. awa anali asodzi These were men who were doing well in their business. awa anali anthu amene anali kuchita bwino And this simply kumalonda tells awo me that even the house they were living in was not a small house. izi zitiuza kuti ngakhale nyumba imene anali kukhalamo sinali nyumba Because yaying'ono Peter lived with the younger brother Andrew himself. chifukwa chakuti petro anali kukhala ndi mng'ono Even wake the mother-in-law Andreya. also was there in the same house. ngakhale apongozi wake anali This simply sumenemo tells us that the house was not a simple house. ichi chitiuza kuti nyumba sinali But when yaying'ono Jesus was in that house, koma pamene yesu the analowa Bible tells us that it was now small. buku lopatulika itiuza kuti nyumba There was no inachepa. more room for people. munalibe malo yakuti People were all over around the doors. anthu anali paliponse People were all over around the yard. anthu anali paliponse ngakhale panja It pomwe is this same house, brothers and ni sisters. nyumba imeneya When we read in chapter 1, verse 33, pamene tawerenga mu chapter 1 verse as 33, Jesus was in this same house, pamene yesu anali nyumba the imeneyi
entire city came to this house. mzinda wonse unakwera ku nyumba iyi. When Jesus is in this church, Pamene Yesu ali mu this church should keep on increasing in terms of membership. mpingo uyu ufunika upitilize kukwera kapena kukula. Because Jesus is in this church. Chifukwa chakuti Yesu ali mukati sino. Lesson number 3, brothers and sisters. Phunziro lachitatu abale ndi alongo. When Jesus is in the house, Pamene Yesu ali people mnyumba. are fed spiritually with the word of God. Anthu amakhala odyetsedwa kapena amapatsidwa On chakudya verse cha 2, uzimu. the Bible tells us, Vesi lachiwiri buku lopatulika inena and kuti he preached the word to them. ndipo analalikira mawu kwa iwo. The people of Capernaum were a problem. Vanthu aku Kapenawo anali nalo vuto. These were people who were interested in the miracles, Awa anali anthu amene anali kungofuna and zozizwitsa. yet they were not interested in the miracle worker. Koma sanali nalo khumbo la amene And many of us, we are akuita. just like this. We are so much interested in what God can do. Ngatale ifenso tilimwomba amene wachifukwa tilipo ikana mtima wathu pa zimene Mulungu And angachite. we are not interested in God himself. Koma sitili nawo mtima pa Mulungu As amene. Jesus is in the house, Pamene Yesu ali mnyumba. people flocked to that house Vanthu anabwera kumalo. because they knew what Jesus had done in chapter 1. Chifukwa anasiva zimene Yesu anachita. They knew that Jesus was performing miracles in chapter 1. Anasiva kuti Yesu anachita And zozizwitsa. again, they come, they expect Jesus to perform miracles. Pamene anabweranso anaganiza kuti Yesu achite But as zozizwitsa. Jesus sees them in the house, Koma pamene Yesu he anawaona was mnyumba. more interested in their salvation than performing miracles. Yesu pano anaganiza kuti kuti zina zache You zinachitika. and I, when we are in this house, Ino ndile pamene tili mnyumba ino. we need to feed on the word of God. Tifunika kudya We kuzimu. need to grow each and every time. Tifunika kukula nthawi We ndi don't nthawi. need to remain as babies year in and year out at the same level. Sitifunika kukhalirira ndithu akateta chaka ndi chaka. You who are parents, you know very well. Ino amene ndinu makolo You mudziwa. are very happy seeing seeing your child growing year in and year out. Mumakhala okondwa mkaona mwana wanu akukula chaka ndi And chaka. that's how God wants his children to be as well. Mmene Mulungu amafunira ana ake azikhalira. We need to start implementing that which we know already. Tifunika kuyamba kuchita zinthu zimene tinaphunzitsidwa. Another lesson number 4. Phunziro lachinayi. When Jesus is in the house, Pamene Yesu ali mnyumba. the house becomes the house of healing and sins are forgiven. Nyumba ikhala nyumba ya machiritso komanso machimo akukhululukidwa. As Jesus was teaching in the house, Pamene Yesu anali kuphunzitsa we are mnyumba. told 4 men came carrying a certain friend. Tikuzindikira kuti amuna anayi ananyamula munthu They mzawo carried the opala. friend on a mat. Anamunyamula munthu uyu pakama Now wake. I want you to see the challenges these men faced. Ndifuna kuti muone mavuto kapena zobetchera zimene anthu awanapitamo. Challenge number 1, they had to carry the person on a mat. Choyambirira anafunika kunyamula munthu uyu pamphazi aperekedwe pa Challenge Yesu. number 2, Vuto lina when they reached where the house was, where Jesus was, pamene anafika pa nyumba pamene analili Yesu. they found that there was a great crowd. Anapeza kuti pali anthu ambiri. They had no access to pass through the door and see Jesus. Analibe mpata wopitira pa khomo nokalowa mkati kuti aonane ndi Yesu. Challenge number 3, Vuto lachitatu. they had to use the stairs at the corner of the house Anafunika kuti anaitokwerera pa tampulo zimene zinali kumbali kwina kwake and kwa nyumba. broke the roof, Ndi kuphwanya nyumba kubola. lowering the person at the feet of Jesus. Ndi kumulowetsa munthu uyu mpereka pa Even if mapazi a they Yesu did not Khristu. understand who Jesus was, Ngakhale kuti sanamumvetsetse Yesu they anali had faith that once they reached their friend where Jesus was, anali nacho chikhulupiriro kuti ngati mzawo yamupereka pa mapazi a Yesu Khristu. Jesus would heal their friend. Yesu Khristu azamuchiritsa These mzawo. are the kind of friends even us we need in this church. Awa ndiwo anzathu amene tifunika kukhala nawo muno. Friends who will bring us back in the house when they see that we stop coming to church. Abwenzi amene azatibweretsa ngakhale pamene ife tafokera. Friends who will encourage us when we are down spiritually. Anzathu amene azatilimbikitsa pamene ife takopwera pansi mchikhristu. When Jesus is in the house, Pamene Yesu ali the mnyumba. house becomes the house of healing and sins are forgiven.
nyumba imakhala nyumba ya machiriso komanso zochimwa The zimakhululukidwa. same people that obstructed these 4 men to see Jesus Anthu amene anasokola adachingiriza anthu awa kuti aonane ndi Yesu. are the same people that also obstructed Peter and Andrew to go outside and see what was happening to his house. Nanga amene adachingirizaso Petro ndi Andrea kuti atuluke panja akaone kuti panjapo ni ndani alipo. These 4 men were willing to pay and repair the roof as long as their friend could be dropped at the feet of Jesus. Amuna wanaye analiokonzeka kulipira zimene anaononga paja malinga mzawo atachirisidwa As Chizie Church, monga mpingo wa Chizie. what is it that we are doing to our friends who have stopped coming to church? Kodi ndi chiyani chimene ndichita kwanza anthu amene aleka kubwera ku kachisi? Jesus looked at this man Yesu anamuyang'ana munthu because of the faith of these 4 men. chifukwa cha chikhulupiriro cha amuna anayi awa. It is very important to have faith, brothers and sisters. Ni chinthu chofunikira kwambiri kukhala nacho chikhulupiriro Faith pale is nyalo. believing that it has happened before it happens, Chikhulupiriro ndikukhulupirira kuti zachitika ngakhale zisanachitike because it will happen. chifukwa chakuti zizachitika. These men, they had faith. Amuna awa anali nacho chikhulupiriro. Jesus looked at this man and said, Yesu anamuyang'ana munthu yuno anena, "Son, your sins are forgiven." mwana machimo ako akhululukidwa. Indeed, only Jesus has got power Nizoona ndi Yesu ndiye ali nazo mphamvu to forgive us our sins. zotikhululukira zolakwa The zathu. Bible tells us in 1 John 1 verse 9. Buku lopatulika litiuza mu Yohane chapter 1 verse 9. 1 John 1 verse 9. Yohane oyamba chapter 1 verse 9. If we confess our sins, Ngati tazikambira teka zolakwa zathu, He is willing and faithful to forgive our sins, ndiwokonzeka komanso ndiwokhulupirika kutikhululukira zolakwa to zathu, cleanse us from all our unrighteousness. ndikutisuka ise kuzolapika zonse. All what we need to do is to come at the feet of Jesus. Chimene tifunika kuchita ife ndikufika pamapazi a Yesu Khristu. Lastly and not the least, Chomalizira koma osati when chaching'ono. Jesus is in the house, Pamene Yesu ali mnyumba, people become part of God's family anthu amakhala mbali ya banja and la Mulungu. God's name is glorified. Ndipo dzina la Mulungu limakwezedwa. Jesus says, "Son, Yesu anena kuti son, mwana your sins are forgiven." zochimwa zako As zakhululukidwa. people are looking at this paralyzed man, Pamene anthu ayang'ana munthu uyu wopuwala, they are concerned about how paralyzed he is. ali kumuganiza kwambiri pamene iye ali ndi wopuwala. But Jesus looks at the spiritual aspect Koma Yesu ayang'ana pa mbali ya uzimu. and he sees that the problem with this man is sin is spiritually. Ndipo aona kuti munthu uyu vuto lake ni chimo. And he uzimu. says, "Son, your sins are forgiven." Ndipo anena kuti mwana machimo ako akhululukidwa. The man was healed physically and also forgiven or healed spiritually as well. Munthu uyu anachiritsidwa kuthupi komanso kumzimu anachiritsidwa kapena kuti You anakhululukidwa. and I, we need to become part of God's family. Inu ndine tifunika kukhala mbali ya banja la Mulungu. It is sin that separates us from the presence of God. Ni chimo limene limatisiyanisa imatisepanisa ndi Mulungu wathu. It is for this reason Nicodemus came to Jesus by night and said, Ndi pachifukwa chimenechi chimene Nikodemo anabwera usiku kwa Yesu Khristu. "I want to be part of God's family, Ndifuna kuti ndikhale mbali ya banja la but I Mulungu. don't understand how I should be part of God's family." Koma sindimvesesa mmene ndingakhalire mbali I ya banja la Mulungu. understand I belong to that family where I was born from. Nikhulupirira kuti ine ndine munthu amene nili mbali imodzi ya banja kumene But ndinabadwa. I want to be part of the second family as well. Koma ndifuna kuti ndikhalenso mbali ya banja la chiwirinso. Nicodemus, you can become part of God's family Nikodemo ukuzokhala mbali ya banja la Mulungu only if you are born again. pokapo utabadwanso katsopano. Zacchaeus became to be part of God's family Zakeyonso anakhalanso mbali ya banja la when he Mulungu had an encounter with Jesus. pamene anakumana ndi Yesu. You need also as well to be part of God's family. Mufunikanso inunso ukhalanso mbali ya banja la If Mulungu. you are already part of God's family, Ngati munalowa kale mbanja la Mulungu,
You need to stay within the house. mufunika okhalirira mu nyumba mmenemo. Because many of us, we can be part of God's family. chifukwa ambiri ya ife tikoza okhala We can be inside the house. tinalowa mkati mwa nyumba And yet we don't know the reason why we are in the house. koma mwina sitiziva chifukwa chimene tilili In that mnyumba. house where Jesus was, mu nyumba mmene yesu anali there were so many people within the house. munali anthu ambiri mu nyumba mmenemo. And yet within the house, many of them were not part of God's family. koma ngakhale zinalitero ena ambiri sanali chiwalo cha banja la mulungu. Question I have for you this morning. funso limene lili nayo mmawa muno kwa ife. Why are you in the house? chifukwa chiyani muli mu nyumba? Do you know the reason why you are in the house? kodi mudziwa chifukwa chimene mulili mu Do nyumba? not miss the opportunity to have an encounter with Jesus while Jesus is still in the house. musapone kukumana ndi yesu khristu pamene yesu ali mu nyumba. The man who came paralyzed munthu amene anabwera wopuwala left the house with his mat and he went. anachoka mu nyumba iyi ndi mphasa yake He was nopita. healed spiritually and physically. anachiritsidwa kuthupi komanso And kuzimu. yet people who were in that same house, koma mwina anthu ena amene anali mu nyumba they came physically well, anabwera abwino but kuthupi. many of them, they left spiritually paralyzed. ena anapita ndithu wopuwala ku mzimu. Could it be possible also as well this morning? kodi zotheka mamu You have come, you are physically well, mwabwera ndipo ndinu munthu wabwino and you will kuthupi. go back spiritually paralyzed. mwina mkhoza kubwerera anthu opuwala ku mzimu. When Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba people become journalists without any appointment. anthu amakhala mtolakani. When Jesus is in the house, pamene yesu ali mu the nyumba house becomes too small for its worship. nyumba imakhala yochepa kwa When kupembedza. Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba people are fed spiritually with the word of God. anthu amapasidwa chakudya cha When uzimu. Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba the house becomes the house of healing and sins are forgiven. nyumba imakhala nyumba ya machiriso komanso When Jesus is in the house, pamene yesu ali mu nyumba people become part of God's family. anthu amakhala mbali ya banja la And Mulungu. God's name is glorified. ndipo dzina la mulungu limakwezedwa. Our God is the uncaused cause. Our God is the one who began things in the beginning. mulungu wathu ni mulungu amene anayamba zinthu pachiyambi. Our God, He is the self-sufficient. mulungu wathu ni mulungu amene ali nazo This zonse. morning He said, mamuno akuti is it your desire? kodi ni chifuniro chanu? Is it your desire? kodi ni chifuniro chanu? You know mudziwa by yourself nokha that you are not yet part of God's family. kuti simuli mbali ya banja la It is Mulungu. your desire. ndipo ni chifuniro chanu But at whatever moment baptism will come, kuti pa nthawi iliyonse imene ubatizo ubwera you want to be baptized. mufuna kuti mubatizidwe And become part of God's family. ndipo mukhale mbali ya banja la Is it your Mulungu. desire? kodi ni chifuniro chanu? If that's your desire and you are not yet baptized, can you stand up with me as we will be praying? ngati imeneyo ni khumbo lanu muyimirire. If that's your desire, ngati ilo ndiye you khumbo are lanu not yet baptized. simunabatizidwe Whenever baptism will come, pamene ubatizo you ubwera also want to be baptized. mufunanso kuti inu mukabatizike. Stand up where you are muyimirire ponse pamene so muli that we pray together. kuti tipemphere limodzi. For those who are already baptized, kwa iwo amene anabatizidwa you understand you are already in the house. muziwa kuti mulikale mnyumba. I know many of us we are physically well. niziwa kuti ambiri a ife tili bwino kuthupi. We know we are physically well. tidziwa kuti tili bwino kuthupi But lathu. many of us we are spiritually paralyzed. koma ambiri a ife tili anthu opuwala ku mzimu. And we need Jesus this morning. ndipo tifuna yesu mamuno. If that's your desire, ngati limenelo ndiyo khumbo lanu. you want God to revive you this morning, mufuna yesu khristu mufuna mulungu that you may akusisiteni understand the reason why you are found in the house, kuti mumvesese chifukwa chimene mupezekera that you mnyumba. may continue being connected to the powerhouse. kuti mupitirize kukhala anthu olumikizidwa ku nyumba ya mphamvu. If that's your desire, stand with me ngati limenelo ndilo khumbo lanu imirirani ndine. as Pastor Mbawa is going to pray for us. pamene abusa angawa ali kutipempherera ife tonse. We are praying. tipemphere. olemekezeka yehova mulungu wathu wamakamwe amene muli kumwamba koyera mphamvu ndi ulemerero zikhale kwa inu nthawi zonse.
tikutamandeni nthawi ino ya mawa Ambuye chifukwa cha chikondi chifundo chimene munena pakati pa ana anu makamaka potipanga kukhala ndi moyo kufikira nthawi ino. Tithokoza kuti pamene nthawi zonse Yehova makamu mmene mwitana ana anu kudzasonkhana pamodzi muli ndi mawu amene mfuna kulankhula nawo. Si apo kupyala kwa kapolo wanu mwatikumbutsa Yehova kuti pamene Yesu ali m'nyumba zonse zinthu zimakhala bwino. Ndi chifukwa cha ichi chimene ife ana anu Ambuye tipempha kwa inu kuti mulole Yesu akonze mitima yathu kuti mmene tikhala moyo wa siku ndi siku Mulungu wanu tikauza anzathu za mphamvu imene kupezeka m'dzina la Yesu Khristu. Tizindikira tili m'dziko la uchimo mmene Satana amatigonsa njira zosiyanasiyana. Ambuye tipempha kwa inu kuti musatitaye. Khalani na ife, yendani nafe Yehova, segulani mitima yathu ndi kuti mzimu wanu woyera upeze malo muli ife. Kuti nthawi zonse mmene tilankhula, mmene tikudya, mmene tivala tikaite monga mwa chifuniro chanu. Zikomo chifukwa cha uthenga umenewu umene wafika pa nthawi yake. Matupi yathu ali ofoka ndi matenda osiyanasiyana. Ambuye tipempha kwa inu kuti mwakhudze nsana la mphamvu tikhala ochirizika mutu. Lekani mutisense kakhale ku uzimu. Tizindikira tinazo nkhawa chifukwa cha matenda amene akwedeza dziko lonse lapansi. Pamene inu Yehova muli pakati pa ife, nkhawa zathu zonse zimakhala zochoka. Lekani mpitirize kulankhula nafe ndi kutilimbikitsa kufikira nthawi amene Ambuye muzabwera zatenga oyera mtima anu. Kuti tonsefe chifukwa cha zimene mzati mkati mwa miyoyo yathu tikakhale ndi umwayi wa kuzaona nkhope yanu. Bwezani mphamvu kapolo wanu amene mwamsenzesa. Ambuye mpaseni nzeru ndi thanzi labwino kuti apitirize kulalikira uthenga monga uwu. Potipempha zonse pya msalaba la Yesu Khristu pia wanu. Amen. Amen.